Wah, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali tumpukan benda-benda yang berlumpur. Coba kita lihat dulu teman-teman. Wah, lumpurnya sangat tebal. Sebaiknya kita kumpulkan, nanti kita bersihkan. Yuhu, di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Kita kumpulkan satu persatu ya. Wah, kendaraan apa ini? Wah, keren-keren sekali. Widih, ada mainan hewan juga teman-teman. Wah, yang ini bentuknya sangat cantik. Wah, sebelumnya jangan lupa subscribe dulu teman-teman. Ih, mantap sekali ya. Wah, harta peng juga nih. Wadidaw. Wah, kendaraan apa lagi yang ini? Wis, mantap sekali. Ada senjata juga ya teman-teman. Kita masukkan ke dalam keranjang. Wah. Wah, ini superhero sepertinya. Widih, coba lihat teman-teman. Sekarang mainannya sudah terkumpul semua di dalam keranjang. Saatnya untuk kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman. Di sini sudah ada air yang bersih. Wah, airnya sangat segar sekali teman-teman. Kalau begitu kita bersihkan mainan berlumpur ini satu persatu. Wah, kendaraan apa ini ya? Kita bersihkan sampai bersih. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Yang ini truk molen. Wah, keren sekali ya. Lanjut lagi. Wah, ada superhero nih. Siapa ini ya? Wah, ternyata yang ini Red Hulk. Badannya kekar sekali. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wah, kalau yang ini kendaraan apa ya? Wadidaw, lihat teman-teman. Ini mobilnya Pak Polisi. Wah, sudah bersih. Wah, ada senjata yang sangat panjang nih teman-teman. Kira-kira senjata apa ya? Kita bersihkan dulu. Wah, sudah bersih teman-teman. Ini senjata sniper rifle. Wah, keren sekali ya. Lanjut lagi teman-teman. Wah, kendaraan ini kendaraan apa ya? Kita bersihkan sampai bersih. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini truk oleng. Wah, keren juga ya. Lanjut lagi. Wah, benda apa ini? Wadidaw, lihat teman-teman. Kalau yang ini palunya Thor. Widih, ini juga keren. Lanjut lagi ya. Wah, apa ini? Ini senjata kunai. Wah, mantap juga sih. Lanjut lagi ya. Wah, kendaraan apa ya? Widih, lihat teman-teman. Di sini ada bus telolet. Wah, sudah bersih. Kita bersihkan yang ini dulu teman-teman. Wah, ini senjata shuriken. Mantap sih. Lanjut ya teman-teman. Wah, ini mainan hewan sepertinya. Wadidaw, bener teman-teman. Ini hewan ular. Wah, seram sekali ya. Lanjut kita bersihkan lagi. Wah, topeng apa ini? Wadidaw, lihat teman-teman. Ini topeng Iron Man. Wah, lucu sekali ya. Kita bersihkan lagi teman-teman. Widih, kendaraan apa ini? Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini beko ekskavator. Wah, mantap juga ya. Kalau yang ini apa teman-teman? Bentuknya cantik sekali ya.
Wah, coba lihat teman-teman. Ternyata yang ini bola UFO. Wah, cantik sekali ya. Kita bersihkan kendaraan yang ini teman-teman. Wah, kendaraan apa ya? Wih, sudah bersih teman-teman. Ini mobil balap. Wah, keren sekali ya, berwarna merah. Lanjut kita bersihkan lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman, yang ini traktor bajak sawah. Wah, sudah bersih. Lanjut lagi teman-teman, yang ini kendaraan apa ya? Wah, lihat teman-teman, ini mobil monster. Wah, keren sekali ya. Kita bersihkan lagi. Wah, kendaraan apa ini? Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil ambulans. Wah, keren ya. Wah, ada satu lagi teman-teman. Wah, ada superhero sepertinya. Yang ini Kapten Amerika. Wah, lucu sekali ya. Coba kita lihat teman-teman. Sekarang mainannya sudah bersih. Jangan lupa like dan subscribe ya. Terima kasih.